Ada kita didi mga barasahon ha. Pisara kada basahan naton. Dagkuha ang pagbasa ng dudurungan ha. Okay. 1, 2. Pag-graduate graduate akang high school. Ang plano nahatan akong nanay nga umupod na lakay nga to Manila. Kasi nga waray makunta niya akin nagpapa-eskwela. Unlike na nga libre na tuition, hankan kong pagkuan nga magkamiada libre nga edukasyon nga dinahang college. Hanuna namon waray pahadto. So problema, umentrada ka nga ni college kinahanglan nimo yung tuition fee, at least ipa-partial. Siguro kung waray Congressman Ivardoni, bangin ada nakadto na ka Manila, nagtratrabaho nala, kay syempre waray man nagpapa-eskwela akin ng akin kag-anak, kay solo parent man lang akin mama. So kung siguro kung waray ak pakaka-eskwela, warak pakakatampos, bangin until now, bangin nag-uupod kami nga himama nagpipinakatulong sa Manila. Sa naka-agreehan, scholarship ni Congressman Benti Barada. Antikang, nandiri po ko ng scholar ni Congressman. Siyempre, problema para haam ang pambayad ng tuition. Kasi pamasahe pala, dako na nga problema para haam kay medyo dako. Tapos asyahan, naging scholar na ko, medyo nalesen na anang problema, anang gastos. Kay siyempre nakakalibre na ka ng tuition. Karay ko lang pasalamat kasi kung di dara iya, direk ko matatangposin so gada na pag-eskwela. Kundi dara nga bulig. Kanang scholar ni kong nakabulig po na akong pag-eskwela, partihan financial, dire na po nagpo-problema na pamilyahan partihan financial. Dako nga salamat ko.